Hiah hong kidong verb three koi ah kizang cih gen ni na, zan ni a ka video ngetsak nam vua le bel been le being, tua ka genna been i kizat zia tawh kibang maw, hi verb three kizatna pen. Tua hi na, zan ni na video en mai nge siamah na mel kibang kei sia nung cih vua le tuni pen TikTok pan ahih cianga, he themkhat ka mel a hoih zaw deuh a ka bawl hi na, a pualam a bel hi dan a hoih sap lo maw. Okay, verb three i cih cianga, bang tawh kizang khawm hamtang hiam cih leh has, have, had, tua khat peuhpeuh plus verb three. Tua na na kizang. Tua khat peuhpeuh i nungah verb three nung zui. Tuate i kizatna gen ni ci leng has plus verb three, have plus verb three i kizatna gen masa ni leh. Tuate pen koi ah kizang hiam cih leh tu lian a thupiang tua in ei effect hong nei lai. Gentehna, i neu lai khawng bang a hi leh, i vah cianga, ei, an nek hi na vak pipi, i naupang ih cianga, tai, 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 ih cia i gil khawng kial kik veve ci ni maw, i nute nung zui in i vah cia, i nuten, min an ne dia hong sam, hong sawl, i nuten bel amau, lumu ye ya, hong a kamsiam vua, hong nesak aih lam thei aih cianga, amah a gilkial nawn kiak ei, ko an na khil lian khawng a ci uh, tuate pawl. A gilkial nawn kiak, an na nek khitna hang a gilkial nawn kiak cih dan a gen uh aih cianga. Gentehna gen ni ci lehang, she has eaten. She has eaten. Aman nek khin ei. Nek khin lian ei, a cihna. She has eaten, she numei maw, tua nun nek khin lian ei, a cihna. Tua khit ciang koi ah kizang lai hiam cih leh, nidang peka piang, ai keh, zan pana a piang khin, tu donga a piang lai, ai keh zan a i sep tu donga sem lai cihte pawl, nidang a i sepsa tu donga sem lai, nidang a i tenna tu donga i teng lai cihte pawl ah kizang. Okay, gentehna gen ni ci lehang, I have worked here since 2020. I have worked, ed, verb three, here since 2020. 2020 a kipan ken hian na sem. Tu dong sem lai i cianga have tawh kizang. Okay, had i kizatna, had plus verb three kizatna gen ngei leh. Had plus verb three cianga hi leh, amah pen thu khat piang ai kia leh, a beisa thu khat en gen. Tua ma liana a piang i gen ciang. Themkhat bel buaihuai neunau pian ina, hi gentehna na ngai leu cin telsiam in ung um ing. The baby had cried until the mother came home. The baby had cried, had plus verb three hi na, until tua donga the mother came home. A nu inn ung ciah masiah, ma donga maw, tua naupang kap, a nung ciah ciang amah tawp. Ai a nung ciah pen tu nung ciah hi lo ina, a beisa gen. Came home, came verb two tawh kizang. Tua dante ciang thu nih piang ina, tua a nih a piang zom, a nunga piang pen verb two tawh kigen, a piangsa i cianga verb two tawh kigen ina, a mai-a tua ma liana piang pen had plus verb three tawh kigen. Okay, telsiam din ung lamen ning ina, hi dotnate zong maw, comment khawng pan ahi zong, messenger pan ahi zong, dong kawmkawmte tung lungdam mahmah ung ina, nidang ciang zong dotna cih dante pawl theih nop a om a leh comment khawng a nung nusiat leu cin ka vet kei mai vua, kung mangngilh vua le zong mention leu cin maw, kisuang lo takin ah ko zong khat veivei ciang mukha lo thei kaih ciang vua. Lungdam luai le.